Salvete quam maximi sodalis juvenis senesque os omnes id ego ex animo saluto dicturus sum hoc semestri de opere maximo scilicet de litteris latinis ab initio usqua nostra tempora vel in pespossim etiam dicere a Romulo usque ad Valafridum, sed hoc esset nimiae arrogantiae aut superbiae si sic appellare velim. Fortasse quaeritis cur ego mihi hoc semestri tam vastam atque latam materiam tractandam suscebrim et cur it potissimum faciam latine. De hac secunda quaestione primum vobis pauca respondere volo, it quod etiam legitis in scedis vestris, capite primo, mi enim sermo latinus, sive lingua latina, huic rei maxime aptabilitur, pessime tecistis, voriam cartas meas perturbavistis, sed tamen spero me singula quaeque iam invenire posse. Hic est optime. Non vobis condicit omnia perturbareti, sed tantum ut partem. Ergo, facilius dicere possum. Mihi semper videtur eum ob causam latinus sermo litteris latinis esse aptissimus, quoniam cum alio sermone ut anglico aut germanico utimur, nescio quomodo a rebus ipsis veteribus de labi videmur in res alienas. Ut unum exemplum vobis afro, ut etiam plurima, cum dico germanice buch, unus quispe nostrum cogitat de tali libro, qui habet in volucrum plurimas paginas, et cetera, sed vos omnis certe nostis librum antiquum longe aliam rem fuisse, hic libor fortasse dividendus fuisset in viginti libros. Non omnia unus vetus libor tantam molem doctrinae capre potuisset, quoniam ut nostis veteres libri erant papyraceae, erant volumina quaedam papyracea paucis versibus per scripti. Ergo cum dico libor, nescio quomodo statim res ipsa venit in mentem, cum dico buch ab ero paululum a veritate rerum. Aut, aliud exemplum afram, cum dico latine, germanice, dichter, saepius de poetis loquendum est, dichter, poet. Nos statim cogitamus de aliquo scriptore, qui aliquid sibi fingat, ex cogitet, ut sit etiam Theodorus Fontane, qui effiam priest excomitavit, verus poeta, ut Thomas Mann et multi, alii, quicumque, aliquid excogitat, dichtet, fingit, is nobis videtur esse dichter. Longe aliter veteres, nam quicumque talem fabulam romanicam scripsit, non continuo poeta erat, sed tantum modo scriptor. Quis autem erat poeta? Quis? Dicite. Quis est poeta? Vergilius, exemplum attulisti, non dum definitionem, sed optimum exemplum attulisti. Vergilius est poeta, hic est poeta Ovidius, in Mari Euxino positus, is un poeta, quam ob causam ei dicuntur poetae, et Apuleius, ut eum afferam, non appellatur poeta. Quia? Quid faciunt poetae?
versus scribunt, metro suo verba alligant, hoc est peculiare poetarum, qui cumque non scribit versus, non est poeta. Simplex divisio, neque quisque umquam possumus dubitare de hac differentia. Ergo inquoque videtis interdum melius esse di attibere verba latina aut verba vetere citerum autem nescio quomodo semper latinus sermo dulcior est quam omnes alii sermones ego solio cum praelectiones habeo ut aut orationes publicas habeo dum in Cypre ab aliquo pro oimio latino ut eos quiat sint latine salutem dicante proposito meo laudem amoenitatem urbis in qua versor ut placeam eis qui audiam haec omnia facio scidit latine de inde autem ne homines perturbentur transitus faciendus est ad sermonem teutonicum, qui transitus mihi semper incredibilem quendam dolorem affert atque paene crugiatum, et sunt etiam in audientibus qui talia aut sentiant aut sentire sedicant. Ergo haec quoque mi videtur causa satis idonia cur hoc semestri de litteris latines latine maxime dicam cum latine dicimus nos quasi transportatos sentimus in Italiam in regionem aliquam calidam solis plenam remotam apoc frigore qui nunc maxime nos his diebus occupavit. Fortasse etiam, quae si veritis, cur de omni latinarum, literarum, historia dicturusim, nam si inspicitis primam paginam estram, videtis me meas praelectiones extendere usque ad medium aevum et recentiorem aetatem, quam dehis paucissima tantum dicere mihi licivit, tamen ego conabor de omnibus scriptoribus antiquis, quidem satis multa dicere, audivi enim multos scholares praesiartim eos, quidam in gymnasiis docent, ergo multos scholares audivi saepe lamentantes sive querentes, quod in universitatis studii tam paucos poetas sive scriptores cognoverent, cur nunquam nobis omnis moles latinarum literarum in conspectum venit, cur semper haesimus in singulis verbis aut syllabis, haec igitur mihi non injuria quidam queri videntur, ego autem iam nunc vestram veniam poscere debeo quod cum omnium latinarum literarum unum quasi conspectum praebere vobis conor, non de singulis omnibus satis diligenter dicere possim, multa erunt quae desiderabitis multa omittere cogar, sed tamen conabor id efficere ut saltem singulae aetates literarum latinarum et praesertim singula genera sive opera quae dicimus catumen ut ea certe vobis satis manifestae fiunt. Je it iam videor mihi satis dixisse de capite primo, no, ut videtis, ut iam proximo praeterito semestri hiemali feci omnem meam rem, per scriptam meam
afferro und postea etiam ei qui in interreti auditoris et aliquid habiant quod in manibus sit ne solum mea voce confidere. Videtis igitur meiam absolvisse primum caput sive paragraphum primam etiam transitum facere ad secundum qui incipit antiquis temporibus. Hoc capite autem ego vobis enumerare volo eos qui ante me scripserunt de litteris latini sive de historia latinarum literarum quorum agmen quasi ducere videtur Cicero. Marcus Tullius Cicero fuerunt anteam quidam minores, sed tamen ego egregios, quosque vobis praevere volo, angmen itur ducit fortasse Cicero in dialogo qui vocatur Bruto, quem hic legitis anno ante Christum natum 46. Per scripto, hic dialogus Brutus habet tantum modo aliquam partem latinarum literarum, non omnem, nam ibi a Cicerone enumerantur omnes oratores, quos ante Ciceronem Roma tulit, eosque oratores Cicero in singulas aetates dividit ut boni historici facere solent. Ibi diversorum oratorum diversa digendi genera explicantur oratorum ingenia inter se comparantur hoc opus dico Ciceronis Brutus nobis quoque est utilissimus quodiam omnes hi oratores de quibus Cicero dicit nobis perierunt et valde dolemus quod Cicero diputavit suos lectores eos ipsos oratores, aut partem eorum oratore manibus sapere, nullos locos affert, ex illis nullos locos laudative utigimus citat, nihil affert paene, tanto modo Ciceronis teneamus judicia neque ipsi de ingeniis variorum oratorum judicare possimus. Tamen hoc est opus utilissimum. Tum autem postea idem sedem tibi in venies. Postea sequitur iam saeculo primo post Christum natum exeunte ut videtis Quintilianus Marcus Fabius Quintilianus qui primus omnium totam historiam latinarum literarum pertexit, isenim in decimo libro institutionis oratoriae omnes eos scriptores enumerat qui oratoribus utiles sint, qui lectu dignissimi sint oratoribus, ei autem non solum sunt oratores ipsi, sed Quintilianus persuasum habet sibi utiles esse oratoribus futuris etiam poetas, etiam historicos, paucissimis exceptis, quos minus probat. Is autem, Quintilianus, dico, etiam graecos scriptores oratoribus romanis utiles edidonios esse censit, quam ob causam eos quoque includit. Et nun quoque sunt notissima Quintiliani judicia. Nemo acutius judicavit ut cum dicit satura quidem tota nostras. Id est. Nihil graeci habent alle quale fuit satura nostra, aut cum digit elegia quoque graecos provocamus, quam optimus scriptor esse, optimum scriptorem digit esse tibullum, et adit, quod notissimum est, sunt qui propertium malint, sunt qui propertium malint.
Tante, vale, Tante. Und ich cognoscas eo nonimium propare illum propertium und nimis las civum. Ergo, haec nunquoque vigent ea judicia quintiliani potest opus maximum. Atque hic videm, dico Ciceronem et Quintilianum, scripserunt tantum modo in usum oratorum. Lunge diversum opus edit, quem hicquoque puto invenietis, ida Varro, Marcus Terentius Varro, qui fuit doctissimus inter omnes Ciceronis aequales, ne Cicero quidem ipse, tam doctus fuit, quam videtur fuisse Marcus Terentius Varro, is igitur cum plurima alia, tum scripsit cum pluribus libris de poetis, ut legitis, quo opere vitas et opera Romanorum poetarum explicavit, quare valde dolendumst quod hoc opus pereit. Pendet autem a Varrone, quem melius nostis, Suetonius, qui e maximo opere, quod inscriptum erat, de viris illustribus, hoc est maximum opus Suetonii, partem aliquam, huius operis, dedicavit poetis et scriptoribus latinis. Sed et toto illo opere, quod fuit, de viris illustribus, servatae nobis sunt tantum modo ut nostis vitae caesarum. Poetae perierunt vitae caesarum nobis servatum est, et unus liber, qui est aureus, quem tamen paucissimi norunt, quem tamen vobis maxime commendare velim, est liber de grammaticis et scripto, et rhetoribus, de grammaticis et rhetoribus, parvus liber, possitis uno die per legere, sine opera, parvus liber est et facile intelligitur, ibi legetis et invenietis de primis grammaticis romanis, grammatici autem, grammatica est eadem disciplina quam nos quoque exercemus philologii, philologia olim appellabatur grammatica. Ibitur de initiis sive incunabulis nostrae disciplinae scriptum invenietis, quod maximi vobis commendo. Vitae poetarum ut dixi perierunt, tamen eae vitae nobis ex aliqua parte servatae sunt, quoniam in codicibus medievalibus, in codibus qui habent opera Lucani, Vergilli, Tibulli, in eis saepissime invenimus, invenimus prae fixas quastam vitas, vita Tibulli, vita Vergilli et tales, et hae vitae rediunt omnes fere ad Suetonii, librum de viris illustribus, ut nobis aliqua ex parte quidem hic ver notus fieri possit. Suetonium de inne ut videtis, secutus est saeculo quarto post Christum natum, ver nobilissimus inter Christianus sanctus sive divus Hieronymus, qui et ipse scripsit Suetonium imitatus de viris illustribus. Ipse voluit quasi supplementum adere ad it Suetonius iam scripserat, eo autem opere recepit centum triginta quinque auctores, plurimos, sed tantum modo Christianos. Ut ipse dicit ecclesiasticos scriptores, inclusit etiam Seneca, quisatis Christianus ei videbatur. Fui enim quodam comercium epistularum, quod tamen falsum est, non genuinum, comercium epistularum
Seneca et Pauli Apostoli. Er hat kausam Seneca quoque in der Christianos Auctores recebit et etiam quostam Judaios. Es et ut videtis tantum odo et Christianos incipit opus a Sancto Petro, qui etiam epistula sumisit, individetis eum etiam graecas respexis litteras erat ver doctissimus, et decivit Hieronymus in sua tempora et se ipsum. Propositum erat Hieronymo demonstrare eis, qui obtrectaren Christianis fuisse etiam inter Christianos viros doctos et eloquentes multos. Hoc erat eius propositum erat igitor quod nos dicere solimus opus apologeticum sic nosquidem dicimus. Iam me videtis hic ad finem pervenisse capitis secundi, non nullos hic commentarios quos utiles vobis crediti aduxi eminet ille commentarius a Guglielmo Groll factus de Cicerone Bruto etiam Castor de Grammaticis et Re. Veniamus ad medium aevum ubi paucissime aut nemo ausus est veram historiam latinarum literarum per scribere, nam isquem unus hic nomino, isis Hugo Trimbergensis, qui fuit saeculo decimo tertio, isquidem Carmine Didactico, fuit Carmen, exposuit registrum multorum auctorum, sed hoc est registrum in quo nullo modo seriem atque ordinem temporum respicit, sed us est ut itadicam plautus una cum Hieronymo omni temporibus perturbatis. Et eius iudicia non sunt valde acuta, Hugo Trimi, sed ut aliquid rideatis vobis ad afferro versus quos fecit de Ovidio, ibi est sequitur Ovidius, letus et facetus, sententiarum floribus, multimodis repletus. Sequitur Ovidius, letus et facetus, sententiarum floribus, multimodis repletus. Hoc possis de omni scriptore dicere, sententis multimodis eum esse repletum. Is ito, non multum dicere volo de medio aevo, tempore renascentium literarum, ut videtis, hanc materiam multi tractavere coeperunt, primus eorum fuit sicco polenton, iam saeculo decimo quinto, de inde nobilissimus omnium Lilius Gregorius Giraldus, eorum opera tamen hic enumerare supersedio, unum opus vobis afferro, quod mihi ipsi semper utilissimum visum est, et quod nunc quoque non indignum lectu videtur, fuit enim Johannis Georgii Walsh, Historia Critica Latinae Linguae. Hoc si in der Vetustos Libros pro stare alicubi videritis statim capacite. Hicima vobis valde placebit, habet enim non solum enumerati, non solum multa de, ut est in titulo, multa de lingua latina, sed etiam de auctoribus, quae sunt jucunda lectu. Sed maximum, ut videtis, incrementum ceperunt haec studia saeculo undevicesimo. Hic homines subito caeperunt scribere maximas historias latinarum literarum. Primus eorum fuit, qui historiam adumbravit, non totam exposuit, Fridericus Augustus Wolf, qui quasi pater est
omnium studiorum, studiorum hodiernorum quae ad antiquitatem pertinent, Vater der Altertumswissenschaft, solet appellari, de inde successerunt ego tantumodo nobilissimos vobis excripsi Gottofredus Bernhardi, qui fuit Hallensis, de inde Guilelmus Sigismundus Teufel, qui fuit Tubingensis, et denique Otto Ribbeck Lipsiensis, qui elegantissimi scripsit libros Geschichte und in de infra notata videtis Geschichte der römischen Dichtung quae non solum viris doctis scripsit sed etiam omnibus qui in litteras cultiores inquirere volunt. Elegantissime scripta est haec Geschichte der römischen Dichtung quam miror hodie per neminem legere. Horum opera sinon acumene ad erde doctrinae copia. Ingenti copia doctrinae superavit Martinus Schanz. Hic fuit professor Herbipolitanus et quatuor amplissimis voluminibus totam perscripsit historiam Latin Romanarum ut ipse dicit literarum, opus postea retractatum est a Carolo Hosius, eamo causam vos omnes nostis appellari Schanz Hosius, accessit tertius Gustavus Krüger quitantum Christianos scriptoris tractavit. Hoc opus igitur hodie quoque nostris studiis est utilissimum, quamquam iam satis obsoletum videtur, ut videtis ultimur volumen processit anno millesimo, nongentesimo, tricesimo, quinto est, id est ab hinc plusquam septuaginta annos, tamen nemo Latinis literis qui studet carere potest huic opere utilissim. Iam venio ad caput quartum, nam nunc in huius historiae locum successurum est. Es iam succedit est in eo ut succedat, successurum est manuale latinarum literarum antiquarum, Handbuch der lateinischen Literatur der Antike. Octo a Reinhardo Herzog, qui ab hinc decem annos voluntaria morte de vita dicessit, et qui nunquoque viget Petrus Lebrecht Schmidt. Ei igitur sunt editoris huius maximi operis, ad quod ferre centum scriptores suam operam contribuerunt, ergo nemo iam potest unus tantam molem sustinere, quantam olim sustinuerunt Teufel Bernhardi Schanz, id nemo iam audet, sed hac opus distributor ut videtis in pluris. Octo volumina debet habere, quorum saltem tria iam confecta sunt. Primum apparuit volumen quintum ut videtis, quod fuit de litteris serae antiquitatis, de inde apparuit liber volumen quartum, quod est de imperatoria aetate ultimum denique volumen primum, qui ito vobis atuli ut ei qui nondum norunt hoc opus nunc denique cognoscant, hunc hoc volumen confetit collega olim meus, qui in Vicinia habitat Werner Surbaum, ob doctissime id fecit. Haec hoc igitur est opus recentissimum, quo nunc omnia studia nostra nituntur.
Enum ravi vobis etiam paucas historias minores, in der quas fama longe praestat Eduardi Norden, die römische Literatur, opus iapetustum, sed potstamen semper retractatur et libris laudatis augetur, de inde puto vobis notum esse Michael von Albrecht, Geschichte der römischen Literatur, von Albrecht est magister meus, hunc librum atibete caute. Non debetis in de sperare ut discere positis historiam latinarum literarum. Nam magister meus Michael ab Albrecht, homo est ingeniosus, qui plurima semper sibi excogitat et est jucundissimum legtum ut videbitis, sed tamen videm sententia discipulis non est aptissimum, sed eis quiam provectiores sunt potasse, multo jejunius et aridius est Manfredi Fuhrmann, Geschichte der römischen Literatur, inde ea discetis quae omnibus in usus und et quae sunt utilia, sed tamen est non ingeniose per scriptum hoc opus. Ergo, ea sunt quae vobis affere volvi, sunt etiam quaedam historiae, ad quas innumerandas spatium hic non sufficit, est Pickel, Ernestus Pickel, est Ludovicus Bila, quem ego plurimi facio, quam puto eum iam noniam esse nam noniam praestare, sed fortasse si alicubi invenietis, ex hoc libro omnia licet per discere adverbum, cari nini falso vides. Nunc, videtis igitur, eos quorum nos hoc semestri vestigia premare volumus a plurimis autem ego differo, quod meas praelectiones inscripsi non historiam romanarum literarum, sed historiam latinarum literarum. Nam ferre ea omnia opera, quae nunc enumeravi, semper appellantur Geschichte der römischen Literatur, uno excepto Petro Lebrecht Schmitz, siehe Reinhardo Herzog, wie wurde er rund zu Opus esse Handbuch der lateinischen Literatur der Antike. Ergo etiam fortasse pauca de hac differentia romanarum et latinarum literarum dicere volo. Est aliqua differentia inter litteras romanas et litteras latinas. Quod videmus simul atque cogitamus quid sit natura ipsa latinus sermo. Latinus est quoniam venit e latio. In latio habet suam sedem, nam omnes qui incolebant latium vocabantur latini et inde loquebantur latine. Inde Roma sibi suum sermonem cepit, et semper Romani sese dicebant dicere loqui latine, numquam Romane. Numquam, in fernumquam invenietis Romane, sed semper est latine, quoniam latini sunt vetustiores, quam Romani multo putum putiamus iam aeneam et turnum et regem illum latinam inter se latine collocutus, for iset certe latine collocutus est Romulus. Roma igitur cum caput Latii et ostia Italiae facta esset, coepit latine loqui, neque latinus sermo, si vetustiora tempora spectamus, unus in Italia viguit,
fuerunt certe etiam aliae linguae italicae, fuit sermo oscus faliscus mesapus, fuerunt etiam linguae peregrinae, id est qui, quae non essent italicae, ut etruscus, ut graecus. Ergo, literae latinae naturalem sedem suam habent Romae. Omnes ferre latini scriptores, qui fuerunt usque ad saeculum secundum post Christum natum, et Romae vitam degebant, et Romanis cupiebant placere potissimum. Quamquam mirumst eum, neminem eorum fuisse origine Romanum. Videte scriptores nobilissimos. Plautus fuit Umber, Terentius fuit Afa, Vergilius Lucretius venerunt Egallia Transpadana, Horatius Venusinus, quae pars Italiae est inter Apuliam et Lucaniam, sita Ovidius est Sulmone in Pelinis natus, etiam Gallia et Hispania suos scriptores latinos tulerunt, quitamen omnes et Romae versabantur et Romanis scribebant. Ergo, his temporibus, id est ferre aetate aurea literarum latinarum, latinae literae ferre eaidem erant atque Romanae literae. Non item posterioribus saeculis. Videte praesertim scriptores Christianos, qui inde a saeculo secundo post Christum natum scripserunt. Tertullianus, ver fuit scriptor qui quasi est pater latinarum literarum Christianarum, Tertullianus scribit Carthagine in Africa, idem Augustinus. Hieronymus scripsit suum opus de viris illustribus in urbe Bethlehem. Lactantius scripsit in Bithynia. Haec certe sunt omnes literae latinae, non tamen Romanae, non Romae scriptae sunt, nec Romam potissimum respiciunt. Nec vit Christianum peculiare est, nam Ausonius, qui fuit in saeculo quarto post Christum natum, Burdigalae, id est in Bordeaux, in urbe Bordeaux, Burdigalae, in Gallia, et natus est, et ibi grammaticam et rhetoricam docebat, etiam carmina componebat, postea fuit Augustae Treverorum, est in urbe Trier. Quando igitur, Latinae literae deserere Romam, neciam Romanae esse coeperunt. Ego non accuratissime in hanc quaestionem inquisivi, sed video, iam secundo post Christum natum saeculo, Apuleium rhetorem et philosophum, quamquam per breve tempus Romae fuit, tamen maximam partem vitae egisse in Africa, in cuius honorem etiam in Carthagine statua erecta est. Tunt igitur in Africa certe latinae literae novam sedem sibi invenierunt, iam non Romanae erant, sed tantumodo Latinae. Ergo, jure ac merito puto Herzog Schmidt suum opus vocaverunt Handbuch der lateinischen Literatur der Antike. Undiam major pars, iam erat non Romana, sed tantumodo Latina. Nos autem etiam majore jure de Latinis literis dicimus si recentiora tempora spectamus. Novissimis enim temporibus etiam
Non solum in Europa, in tota Europa, Latinus sermo celebratus est, sed etiam alias partes orbis terrarum sibi quasi expugnavit auditaticam, nam hodie aut praeteritis saeculis etiam America habet suos nobilissimos scriptores latinos, habet Russia, etiam habet Australia, etiam Nigerrima Africa, non solum illa Africa in qua fuit Tertullianus, sed Nigerrima Africa protulit unum certe scriptorem nobilissimum Leopoldum Senghor, qui olem erat princeps civitatis Senegal ab hinc aliquot annos mortuus est. Eam ob causam nobis maxime de latinis litteris dicendum est non de Roman. Pauca etiam velim etiam trans imus ad caput sextum et ad finem huius scholae, pauca etiam dicere velim de alia parte tituli mei non solum de latinis litteris dicturusum, sed sum dicturus etiam de litteris latinis. Quid sentio, cum digo, de litteris latinis. Eloquentia et carmina iam ante litteras fuerunt, dat id est, antequam litteris illustratae sunt, aut antiquam eas scriptores excoluerunt, nam scitis certe ante Catonem et Cicoronem fuisse multos oratores romanos, qui et in senatu sententiam dicerent, et etiam populum interdum oratione sua regerent, ut ille qui vobis omnibus escolis notus est Menenius Agrippa, qui disputavit de populo de partibus hominis et de stomacho. Haec ugitur de prosa oratione, idem etiam valet de in carminibus. Nam fuisse audimus carmina quaedam, vetustissima quaetamen litteris prescripta non sunt. Naenias cantabant veteres Romani, ea fuerunt cantica funebria, in funeribus edita ad cantum tibiarum. Item fuerunt carmina triumphalia, qui cantabantur in triumphis a populo et militibus. Fuisse dicuntur etiam a Cicerone, fuisse dicuntur quaedam carmina convivalia, it est cantica qui inter epulas cantabantur ad laudem virtutum atque Rom Romanorum, talia tradit Cicero neque omnes credere volunt. Eorum certe nihil extat, quoniam litteris per scriptum nihil est, nihil paene habemus ex eis vetustissimis carminibus, nisi quae fuerunt religiosa, ut illud carmen arvale, ut carmen saliare, quod ne Romani quidem intellegere poterant, et unum nobis nobilissimum exemplum talis carminis, quod habebat formam precationis, servavit Marcus Porcius Cato, et vobis inscripsi hic in libro de agricultura, haec espretatio ad Martem, id est Deum Belli, qui et idem est, qui pertinet etiam ad agriculturam, Mars pater te precor, sit incipit, et de inde transit in not versus, sed genus quod tam versum, ibi emi est utitu morbos, visos in visos, viduertatem, vastitudinemque, calamitates, intemperiasque, prohibesis defendas, averumquesque.
Wie das ist, nur es gehört zum Metrum, setzt Hammeln, ohne es bis präsentet, hat es genus quotam, versum simile, es versus simile, es versus versus versibus, et videtis singulos versus semper es divisos in binas partes, multitum verbos, visos in visos, vidu ertate, fastitudinem, semper nulla pars desinit in monosyllabum, semper in bisdisyllabum, trisyllabum, aut in plura, et semper penultima silva syllaba, morbos atem, ates, finas, longa est, ut accentus semper sit in penultima syllaba, morbos atem, ates, finas, osque, nemque, asque, esque. Si, per sic fit ut nos it sentiamus simile quid esse carminibus. Proxima scola, hodie dixi de eis pauca, de eis quae fuerunt ante litteras, proxima scola de litteris ipsis dicemus, et quaeremus quis furit pater latinarum litteraum, it nondum vobis divulgabo. Und expectatione vos teniam, quisnam sit valet.